Puila ono chini takhuk media songno belai belai kheno dibor jorani hambai ma rwo. Tai tini ani o press meet o ano logi rina hwnwi phainai chini Hejamara sub zone chairman, Simna block committee ni working president Rajkumar Debbarma, tai chini oro tongnai rok chini Sonaram VC ni chairman Kishore Debbarma, tai chini youth leader chini borom gwnang chwng chini Kamuksurani chini takhukno bo belai belai kheno hambai ma rwo, tei oro joto achukjak rokno. Tinini chini o Hejamara party office o tamoni bagwi chwng press meet ma khlaikha, chwng mo amchaini lukurokno saimanna nango. Belai belai kheno kha samani kok. Tamni himale tini Tripura hasteo aswk khe kwbangma budget wngmani yagulo phano Hejamara RD block ni bisingo klaijak chini kami amchaini lamarok, bishes khe lama, je lamarok agio PWD wngya khe ba Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, wngya khe ba NBCC, aborok khlaijagwi tongmani. Kintu bigoto 5 theke 6 bosor jabot BJP IPFT jut sorkar phaimani pore o lamarok khlaijakliya. Bohubar ang elakani ek somoy birodhini leader hisabe ADC hapang phaimani yagulo bo ang bohubar chithi mananiyo rajyo sorkarni uccho podosto kormokortarokno ebong elaka tubuibo chwng o lamarokno onekbar chwng phunukha ebong demand khlaikha. Belai kheno kha samani kok je aswk khe samani yagulo phano lamarok khlaijakliya. Boni bagwi chwng bwkhao dujak. Elakani protinidhi hisabe chwng oro MLA bai kwnwi tongo, chwng onekbar chesta khlaikha, onek lama bo khlaikha. Kintu main je agini je lamarokno borok khali tender o cancel khlaio, tender laio, yaka laio, amtwi khlaimang, khlaimang, khlaimang tini prai 6 bosor gana wngwi tongkha elakani bororok lama je langma a sepsa borok maya wng tongkha. Bono chwng kitingwino, bono uansugwino tini press meet ma khaikha. Jodi ek saptani bisingo ang tini bo norok nukkhana, ang tini bo executive engineer Mohanpur sub division ni ang ekta chithi rikha official as a EM education hisabe ang chithi rikha ebong er age bo ang chief engineer no chithi swikha ebong kisu kisu lama jehetu age ONGC bo commitment rijak, ONGC ni Tripura ni asset manager no bo ang chithi riwi with estimate khlainai bwswk koti rang thang, bwswk rang thang abono khai chwng ang rohorkha. Je lamani obostha belai khe hamya obo wngkha Esrai bazar ni simi Borgasia. A lama kwbangma ayang Sontu Jomadar, wngya khe Tiyari Mairang, wngya khe ayango thango Dugrai Kaithok. Ayang tike teisa haino Dumrakari go lama pao. O lama bisi kolokma dora abo khlaijakliya. Tabuk khai abo musuk rok phan se lama twi himliya na, aswk khe hamliya. Chwng bar bar, bar bar samani yagulo thanai 6 mas ni swkang kisa dojar bai phai kisa khaiphaiwi borok sakha mo NBCC khainai. Aboni pore lapata wng thangkha. Aboni bagwi elakani borok belai dukhu nangjakha mo tamo ma khlai. Chwng as a public representative elakani hoite chwng onekbar sakha, sama pore mungsa wngjakliya. Tabuk oro romdi Lenchura mo Khowai road, mo national highway wng thangkha. Hejamara ni simi Kamuksora jora kisa kaham, kisa repairing khaijak. Kamuksora ni simi Dumrakari dok village committee office, aro school bo tongo, Nini aro ration shop bo tongo. Aro bwswk borok jatayat khai tong. Tini bwswk bosor jabot tini a lama khlaijakya. Kambuk sorani simi Dumra Karik jora agi eto lama kaham. Tabuk sudu tender mankha pung, ahai wngkha pung, hai no mang chwngno thokokmang, thokokmang, thokokmang ta koino khlaijakya. O lama rok. Aboni pore tei khe lama to khub important lama, shortcut lama. Abo wngkha Poschim Tomakarik Belmurani simi Borkathal, tabuk jeta kwtal hati new market, jeta sub zonal office, via Dugrai kami. A lama bo amtwi no emon obostha wngkha thanai 2 mas naikhe hoi soi khaite khaite kono kichu bed stage khiklaiwi khub kosto khe choli tongo. O lama sangatik Assam Agartala Khowai je lamani Mohanbari Chomoni to National Highway Road to Twichakma ONGC ni project jora. A lama aswk kotorma, onek kosto khe lama twlang rohormani ONGC rokno. Kintu borok commitment rijak, kok rijak je chwng o lamano pitch khainai, tabuk porjonto o lama rok khlaijakya. Aboni loge loge chwng nukha nini purbo colony, purbo simna bisini bising khlaijak. Daigia bazar ni simi nini yang Khengra Khowai Bogabil a lama ekdom gari cholenani moto sombob liya, bolong wngwi nai, kakhlai bakhlai wngbai nai. Othocho BSF rok emergency kunu kisu jodi wngkha khe a lama twi thanglaio phailaio. Chini borok bo nini Khowai ni borok sodoro nini yang nini simna o phaina khe khub shortcut. Chini chwrai rok kwbangma tongo simna elakani. O Devendra Ashram school o pori tongbaio. Aro thanani porjonto a lama twi jogyo wngliya. Othocho chwng tabuk birat, aro thanani porjonto a lama twi jogyo wngliya. Othocho chwng tabuk birat lama twi guri ma phaio. A lamano dakti dakti khlainani. Aboni pore Purbo Colony, je Ponchaboti ganani Purbo Colony to Sorot Chaudhary, Sorot Chaudhary Notun Bazar jora je lama tongmani, abo bo emon obostha wngkha, ekdom borok himnani moto upojukto wngliya. Hingkhe amo hai khlaino nini Dagiabarini Khengra ang theng saka, abo to CPW ni road, Gojoni simi Khengra, agi duita bridge tongo, DM no tubkha, tarpor superintendent engineer tubkha, kakhlai thangkha, water resource no tubkha, RD department ni borok rok phaikha, borok tak porjonto kunu ekta 1 bosor lai thangkha, tak porjonto ekta it klaiya, aro bo chini borok belai kheno khub. Sonai Bazar aro je motor stand tongmani, abono tabuk ekta wngkha choli tongo kaisa diversion scheme switch gate. A switch gate o thangnani a lama rok bo haino kwbangma gari gura thangmani karone abo bo lama thik moto wngliya. Daigiabari bazar ni simi Ramshankar Jumia, abo agi Pradhan Mantri NBCC ni tongmani, tabuk PWD ni yapharjakha, abo thik wngliya. Daigiabari ni simi Sundurtila, Daigiabari ni simi Sundurtila baya Katasora, a lama rok bo amtwi obostha wng tongo. Hingkhe total area o je lama rok ni obostha wng tongkha, o lama jodi immediately jodi khlaiya khai, chwng bwskangni o mas ni hoito paithak dige chwng achuklaijak, wngya khai bwskangni October ni puila ono chwng oro salnwi ni chwng lama oro chwng kasunai. Sudu obo simiya, obo kasunani uklok onekta teibo tongo. Elaka o kwbangma twi ni machine kai tonikha, current ni connection khlaijakya, wngya khaiba aro contractor rok bongni khamkheli ni karone kuno jaga pipe rijakkha, kuno je poriman pipe rinani kok tongmani pipe rijakliya. Othocho tabuk twi ni bwswk songkot choli tong. Ei twi rokni songkot tongmani karone chini bororok aswk lunga rokni twisa rokni twi nungwi tabuk elaka o kwbangma elaka o kulum tabuk hospital thangwi norok sai mannai, Chachu PHC thangnai di, oro Hejamara PHC thangnai di, Katlamara PHC o thangnai di, kwbangma borok ojana rok kwbangma rok bai ekdige bothrai wngjak bai o. Opor dige hwnkhe kulum, nogo nogo kulum. Amtwi rok wngmani abo rokno suraha khainani. Tai ei je block, o block ni under tam tam tong agriculture. Agriculture department Hejamara subdivision je agri subdivision o bar bar deputation rwkha. Bar bar deputation rwmani pore bo chwng kwbangma dorkhasto rwo, kwbangma chwng kwbangma scheme ni chwng swi rwo. Je chini a je swi rimani, chwng je sanmani, nini power tiller phang thung, spray machine phang thung, ar khe nadu kuai chara phang thung, Nini tamna wngkha narikra chara phang thung, aro nini fertilizer kwbangma sar rok, abo pura kalu bazaro thangbai je borok nangya, je borok dorkar nangya, aborok khe twlang tongo. O durniti choli tongo kwbangma. Pukur khuriya oino khur hwnwi 1 lakh 30 hajar amtwi bo proman tongo. Chwng bono bagwi chwng mananiyo agriculture minister chwng aro chithi swinai koyek din bisingono obono sothik todonto khaiwi oroni officer rok je omo khe durniti khlai tongmani obono sothik toitho khlai bono sasti rina wngthung. Omo hai khlaino oro tongno norok saimano CDP office, Child Development Office, aboni bisingtwi jemon bwrwichwk burani bata, tabo kwtal kwtal scheme phaio, kwtal kwtal phaio, tabo kwbangma phaio, target phaio. Taklai Hejamara CDPO office ni madhyome 21 ta village o 400 jona bwrwichwk burano twlangjaknai. A jaga oro phaikha hwnkhe chwng khai somoi moto joto ekdom boyos kariwi jotono boyos kajak, boyos par wngjak, nini income certificate, income certificate tonwi phaio, joto kagoj potro tonwi chini abo khai kunu khaijakya. Ar borok hwnkhe boyos kaya porjonto tabuk sudu rajniti labalab ni bagwi borok mohai khe tongo. Abo hai khe twlangjak tongo. Aboni loge tabuk PG priority group jeta BPL hai, aborokno borok hai khe soitani khlai tongo. Kwbangma ICDS center o kwbangma somosya tongo, a somosya rokno borok somadhan khlaiya, nok tangwi rijakya. Nini Holong Siki hai, Mutai Para hai, ba bunga Mongol Sordar Para hai, a jaga rogo kunu center se kwrwikha. Tang se rwliya ta baimani ta kunu kunu khaijak, student tongo. Omo hai khe eto jwngjal. A jwngjal bisi teibo jwngjal kotor wngkha tamo aswk watwi thangkha, twini obab. Je jagao nini DWS ni madhyome deep tubewell kaijak kha, mini deep tubewell kaijak kha, abo niji phano selu pailai kuno rokom twi tisai nwnglaimani, abo current chwngno bar bar chwngno khlai tongo. Ei je current department rok watwi ni wayani swkang nokha khe somkaino chwngno current bondo khaio. Hopung current kwrwi tungmani jorao chini bororok lekha pora khlai maya. Chini Hejamara block ni under o kwbangma elaka o current rok ichha da hwnai, onichha da hwnai, phone khaijak khe bo phone tisaya. Sadharon borok phone tisa khe borok sak nangya. Khali bill, bill, bill. Bo system o bill nai tong. Abo bo borok sai manai. Ei je power department jokhon besorkarikoron jokhon wng thangmani por theke chwng sabo bai kok sasinai, sabo bai walai sinai, sabono sasinai, aborok chini pokhe birat somosya wng tongo. Abono twino chwng bwskango chwng teibo kaham khe chwng oro chini demand, charter of demand thik khlainai, obono twi chwng andolon khainai, ebong chwng husiar khai rwna naio, tinini pore chwng borokno somoi rwnai, chwng kagoj bo rikha, ultimatum kagoj bo koyek din bisingo rwnai. Oro jodi block ni hoite bo je durniti wng tongkha, oro ta DTS direct budoi TV rok rijaknai magna. A jaga o tam nukjak kha ba? Nwng chairman, BAC chairman nwng ki elected? Vice chairman ki nwng elected? Ani Sixth Schedule rules ni onusare je ADC elaka o jekhane ani o jaga monitoring committee tongo, as per law, as per guideline in India ni chwng oro chini demand, charter of demand thik khlainai, obono twi chwng andolon khainai, ebong chwng husiar khai rwna naio, tinini pore chwng borokno somoi rwnai, chwng kagoj bo rikha, ultimatum kagoj bo koyek din bisingo rwnai. Oro jodi block ni hoite bo je durniti wng tongkha, oro ta DTS direct budoi TV rok rijaknai magna. A jaga o tam nukjak kha ba? Nwng chairman, BAC chairman nwng ki elected? Vice chairman ki nwng elected? Ani Sixth Schedule rules ni onusare je ADC elaka o jekhane ani o jaga monitoring committee tongo, as per law, as per guideline in India ni songbidhan mutabek, ani nwng election khailiya khe khailiya, ani to rijak tong le, khoroksa senior TCS officer no nini chwngno oro o je monitoring committee, village committee chongwi ri ble, bo village committee rok khe kom quota mannai, ar jekhane kuno village committee o kuno BJP kwrwi, IPFT bo kwrwi, borok khe 10 ta 10 ta khe naharwi o DTS no o je power tila khogwi phalaima hai, oroni borokni bumung rwui onyo jaga rohorma hai, omo hai khe khai do. Tini boni bagwi ang tini onurodh khainai, BAC chairman ta vice chairman, Norok 100 bar khlai di, chini kun dukho kwrwi. Kintu jekhane borok kwrwi, village committee se borok jono 10ta 10ta khai. Bo satte abo tamni satte? Rajniti joto jaga hai khe kata khaitung. Jekhane ani population kwbang, nini Sorot Chaudhary hai population kwbang, omo hai kwbangma village committee tongo. Je village committee o Surendra Nagar hai, Poschim Tomakari hai kwbangma tongo village committee. A jagarok nwng kwbang ridi. Ar kaisa jodi abdar khai khe hwnkhe ba, tai 10ta, tai 10ta le boroni phaiba? Tai 10ta boroni phai? Abo khe chini proshno. Boni bagwi ang nongni madhyome tini o salo chwng tini chini mo Hejamara chini party office o je chini oro press club tongo, Hejamara press club, press club ni joto sodosyo brindo rokno ang nongno onurod khainai, sothik toitho norok poribeshon khlai di, kubui kokno norok taibo prochar khai di. Kami amchaio je somosto obhab, je chini biyal bebota o jara klai tongnai twi, lama, nok, kwbangma je se chini, tarpore chwng chingkhiri kwbangma je obhab wng tongmani, abo jeno chwng dakti dakti Tripura hasteni joto lukurokno phunukmana twi nokni daityo norok palon ma khainai. Hambai.